بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وتجعل الحزن إذا شئت سهلا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد. Ikhwani wa akhwati fillah azani Allah wa iyyakum. Pertama-tama kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala dengan mengucapkan kalimat hamdalah alhamdulillahi rabbil alamin, karena di pagi ini kita diberikan nikmat yang sangat agung, nikmatul uzma, nikmatul sihat dan nikmatul waqt, nikmat sihat dan nikmat masa yang begitu luas, sehingga dengan nikmat yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita dapat mempergunakannya dalam hal kebaikan, yaitu menuntut ilmu agama, terkhususnya ilmu yang berkaitan dengan kepribadian baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, berkaitan dengan kejadian beliau, sifat beliau, akhlak beliau, tabiat beliau, dan yang berkaitan dengan beliau. Nah, InsyaAllah ta'ala pada kesempatan kali ini kita akan sambung pelajaran kita Syama'ilun Nabi, atau yang boleh disebut dengan Syama'il Muhammadiyah, ya. Hadis-hadis yang menjelaskan tentang kepelbagaian Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, bagi yang mempunyai buku, silakan antum boleh buka muka surat yang ke-121. Ya, di mana hadis ini masih menceritakan tentang baju perang baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam yang terbuat daripada besi, dan ini merupakan hadis yang paling terakhir. Kalau kita tengok dalam hadis terjemahannya ni, hadis yang ke-107. Sedangkan kalau kita tengok dalam hadis dalam hadis yang original, yang aslinya ni, yaitu dia hadis yang ke berapa ni ya? Sebentar kita cek dulu. Nah, hadis yang ke-111. Ya. Hadis yang ke-111. Nah. Hadis yang ke-111, حدثنا محمد بن أبي عمر قال حدثنا سفيان بن عيينة عن يزيد بن حصيفة عن السائب بن يزيد أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان عليه يوم أحد درعان قد ظاهر بينهما. Jadi hadis ini juga diriwayatkan oleh Ibnu Majah dalam sunannya, ya, dan juga dalam sunan Abu Dawud. Dan taraf dia adalah, hadis ini adalah hadis sahih, bertaraf sahih. Jadi hadis ini hadisnya Sa'ib bin Yazid, menceritakan tentang baju perang yang dipakai oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, yaitu baju besi. Ya, baju besi. Apa kata Sa'ib bin Yazid? Bahwa sesungguhnya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam memakai dua baju besi ketika di peperangan Uhud. Jadi Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika peperangan Uhud, beliau itu memakai dua baju besi. Adzahara bainahuma. Keduanya dipakai secara berlapis. Masyaallah, tabarakallah rahman. Jadi baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika menghadiri peperangan Uhud, ya, beliau menggunakan atau memakai dua baju perang yang terbuat daripada besi. Ini maknanya kenapa? Maknanya apa? Bahwa baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam itu mengambil asbab untuk melindungi dirinya. Padahal seperti mana yang kita telah ketahui, bahwa baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah sayyidul mutawakkilin, ya, yaitu tuan atau orang yang paling bertawakal kepada Allah Subhanahu wa taala. Akan tetapi walaupun demikian, baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam masih mengambil asbab, ya, yaitu berusaha
Macam mana caranya beliau itu berlindung daripada serangan musuh, yaitu menggunakan atau memakai baju besi. Nah, inilah hadis yang juga mengajarkan kepada kita bahwasanya kita sebagai umat Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, di samping kita bertawakal kepada Allah Subhanahu Wa Taala, jangan sampai lupa kita juga mengambil asbab, berusaha. Jangan hanya kita bertawakal, menyerahkan segala urusan kepada Allah Subhanahu Wa Taala, kemudian kita tidak berusaha. Nah, ini yang tidak diperbolehkan, yang tidak dianjurkan. Yang dianjurkan orang yang bertawakal kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kemudian yang kedua, berusaha. Bagaimana kita itu mendapatkan apa yang kita inginkan. Nah, ini merupakan hadis yang ke-111 ini merupakan hadis yang terakhir yang menjelaskan tentang tentang baju besi Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Sebagaimana sudah disebutkan oleh Imam Ibnu Qayyim dalam Zadul Ma'ad, bahwa baginda Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam ini mempunyai baju perang yang terbuat dari besi itu jumlahnya ada 7. Jumlahnya ada 7, bukan hanya satu ya. Ada salah satu bajunya yang digadaikan kepada orang Yahudi, ya. Ini baju perangnya. Belum lagi pedangnya. Pedangnya sebagaimana sudah dijelaskan ada 9 pedang. Masya Allah. Tabarakallah. Ya, ini menunjukkan kepada kita bahwa baginda Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam itu mengambil asbab di dalam segala sesuatu, apalagi dalam perangan lah. Naam. Baik, insyaallah taala kita akan pindah kepada bab yang ke-16, yaitu tentang tajuk bab ma jaa fi sifati mighfar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yaitu tajuk yang menjelaskan tentang sifat mighfar. Mighfar itu adalah topi perang. Ya, topi perang. Ya. Di sini Syekh Abdul Razak mengatakan al-mighfar, al-mighfar itu diambil daripada al-ghafru wa huwa as-sitru. Al-mighfar itu adalah penutup. Wa huwa ma yalbasuhu al-muqatilu fawqa ra'sihi misla al-khudati. Ya, al-mighfar itu adalah semacam topi yang dipakai oleh orang yang berperang di atas kepala, misla al-khudati, seperti topi atau helmet. Nah, ini yang disebut dengan mighfar. Nah, jadi topi baginda Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam itu disebut dengan mighfar. Nah, jadi baginda Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam di dalam berperang itu tidak terlepas daripada 3 benda. Yang pertama, ya, memakai baju besi. Yang kedua, pedang. Kemudian yang ketiga adalah topi perang. Nah, ini perlengkapan baginda Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam ketika beliau itu ingin berperang. Menggunakan mighfar. Jadi mighfar itu maknanya adalah topi perang untuk melindungi kepala itu daripada pukulan musuh, dari pukulan pedang. Nah, hadis yang pertama ini merupakan hadis yang ke-112 yang menjelaskan tentang mighfar atau topi perang baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Haddatsana Qutaibah bin Sa'id qala haddatsana Malik bin Anas an Ibn Shihab an Anas bin Malik أن النبي صلى الله عليه وسلم دخل مكة وعليه مغفر فقيل له هذا ابن خطل متعلق بأستار الكعبة فقال اقتلوه. Hadis ini adalah hadisnya Anas bin Malik. Anas bin Malik menceritakan bahwa baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam ketika memasuki Makkah, ya, ketika memasuki Mekah, di waktu itu adalah merupakan hari penaklukan kota Mekah. Wa alaihi mighfarun, baginda memakai mighfar, topi perang. Nah, jadi Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam ketika penaklukan Mekah, beliau itu mendatangi Mekah dalam keadaan memakai topi perang, memakai mighfar. Faqila lahu, maka ada orang yang berkata kepada beliau. Ada orang yang melaporkan, ya, ada orang yang memberikan informasi tentang sesuatu yang penting. Apa dia? Dia kata, "Hadzab nuqatal muta'alliqun bi astaril ka'bati." Ya, ada yang berkata kepada baginda, inilah Ibnu Khattab muta'alliqun bi astaril ka'bati, yang bergelantung atau sembunyi bi astaril ka'bati, di kelambu Ka'bah. Nah, jadi ada seorang sahabat yang mengatakan kepada Rasulullah, Rasulullah, ini ada seseorang yang bernama Ibnu Khattab,
lagi bersembunyi di kelambu Ka'bah. Ya, menginformasikan kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, siapa Ibnu Khattal di sini? Ya, Ibnu Khattal ini merupakan ya salah seorang yang diperintahkan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk ditumpaskan darah, untuk dibunuh. Karena Ibnu Khattal ini merupakan musuh Islam, ya, musuh para sahabat. Sehingga dia itu diperintahkan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk dibunuh. Jadi ketika penaklukan Makkah nih, Ibnu Khattal itu bergelantung, ya, bersembunyi di kelambu Ka'bah. Nah, jadi kata Nabi di sini, faqala, maka baginda Nabi berkata, uqtuluhu, bunuhlah dia. Ibnu Khattal itu bunuh dia. Karena memang sebelumnya Ibnu Khattal ini memang salah satu yang diincar oleh kaum muslimin untuk dibunuh. Ya, untuk dibunuh. Nah, di sini disebutkan dalam syarahnya, ya. Dalam syarahnya, wa ibnu Khattal huwa ahadul ladzina ahdzara an-nabiyyu damahum yaum fathi Makkah. Ibnu Khattal ini salah seorang yang diperintahkan oleh baginda Nabi agar dibunuh di penaklukan kota Makkah. Ya. Dan dia ini disuruh bunuh dimanapun dia berada, di tanah haram atau di luar tanah haram. Wa kana min amrihi annahu aslama wa kana ma'ahu khadimun muslimun yakhdumuhu. Nah, Ibnu Khattal nih mula-mula dia memusuhi orang Islam. Ya, namanya orang kafir, orang munafik, memusuhi orang Islam. Kemudian setelah itu dia masuk Islam. Ya, masuk Islam atas bantuan pembantunya. Nah, jadi dia masuk Islam. Kemudian sumartadda ba'da dzalika wa qatala al-khadimah. Nah, setelah dia masuk Islam, ya, beberapa masa kemudian dia itu murtad. Ya, keluar daripada Islam, menjadi kafir lagi. Wa qatala al-khadim, dan pembantunya tersebut dibunuh. Nah, setelah itu wa akhadha yahjun nabiyya wa ashabahu, dan Ibnu Khattal ini mencaci, ya, mencaci Nabi sallallahu alaihi wasallam, menjelek-jelekkan, memburuk-burukkan Nabi dan sahabat-sahabatnya. Wattakhadha, bukan tidak hanya setekat itu, lebih kejam daripada itu, wattakhadha qainataini tughanniyani lahu bihija'in nabiyyi wa sabbihi. Ibnu Khattal ini mendatangkan dua perempuan penyanyi atau dua perempuan penyanyi, ya, tukang penyanyi lah, di mana kedua perempuan ini menyanyikan sebuah syair yang mencaci baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dan para sahabat. Nah, inilah Ibnu Khattal. Kenapa Ibnu Khattal itu diperintahkan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam? Inilah sebabnya. Nah, jadi Rasulullah mengatakan kepada para sahabat, uqtuluhu, bunuhlah dia. Maka sahabat langsung membunuhnya. Yang membunuhnya, qila inna qatilahu huwa Abu Barzah al-Aslami. Nah, dikatakan bahwa yang membunuh Ibnu Khattal itu adalah sahabat yang bernama Abu Barzah al-Aslami. Wa qila ghairu dzalika qataluhu bainar rukni wal maqam. Ada juga yang mengatakan bukan Abu Barzah. Ala kulli hal dia dibunuh oleh sahabat. Baik, kemudian hadis yang ke-113. Jadi hadis yang pertama yang menjelaskan tentang Mighfar baginda ini, bahwa baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika memasuki kota Mekah, pada waktu itu penaklukan kota Mekah, beliau itu memakai topi dari besi, ya. Topi perang maksudnya, ya. 130. Haddatsana Isa bin Ahmad qala haddatsana Abdullah bin Wahb qala haddatsani Malik bin Anas an Ibn Shihab an Anas bin Malik anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dakhala Makkah 'am al-fath wa 'ala ra'sihi al-mighfar qala falamma naza'ahu ja'ahu rajulun faqala lahu ibnu Khattal muta'alliqun bi astaril Ka'bati faqala uqtuluhu. Baik. Ini hadisnya sama, ya, dengan hadis yang ke 112 nih. Kurang lebihnya sama. Penjelasannya kurang lebih sama, ya. Jadi bahwa baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, kata Anas bin Malik, ketika memasuki kota Mekah, ya, amal fathi, ya, di hari penaklukan kota Mekah, wa ala ra'sihil mighfar, baginda memakai mighfar.
topi besi, topi perang ya. Qala falamma naza'ahu ja'ahu rajulun, ketika baginda mengenakan topi perang tersebut, ja'ahu rajulun, datanglah kepada baginda seorang laki-laki, dia berkata kepada baginda, ibna khatal muta'alliqun bi asharil Ka'bah. Jadi ketika baginda datang ke Mekah, melepaskan atau membuka topinya, lalu ada seorang sahabat berkata kepada baginda, baginda, itu ada salah seorang musuh Islam yang bernama Ibnu Khatal lagi bergelantung, lagi bersembunyi di balik kelambu Ka'bah. Baginda cakap, baginda kata, uqtuluhu, bunuhlah dia. Bunuhlah dia. Nah, di sini qala Ibnu Syihab berkata, Ibnu Syihab ini yang menceritakan daripada Anas, ya. Wa balaghani anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan saya dapat informasi bahwa baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam lam yakun yauma idzin muhriman. Ketika itu baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam keadaan tidak berihram. Jadi ketika Nabi memasuki kota Mekah yaumal amal fathi, di waktu penaklukan kota Mekah, beliau itu tidak berihram lagi. Belum berihram ya, tidak berihram, dalam keadaan tidak berihram. Nah, baik. Itu hadis yang kedua ya. Jadi hadis yang kedua ni dah habis ni. Berarti di sini ada dua ni dah, ada dua hadis saja. Ada dua hadis saja. Baik, kemudian dalam hadis yang lain juga disebutkan bahawa baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam itu ketika memasuki kota Mekah, dan hadis ini ya daripada Jabir bahwa baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika memasuki kota Mekah yaumal fathi, hari penaklukan kota Mekah, wa alaihi imamatun sauda, beliau itu memakai serban yang berwarna hitam. Tadi dua hadis tadi menjelaskan bahawa baginda ketika memasuki kota Mekah itu memakai topi perang. Namun dalam hadisnya Jabir, dalam hadisnya Jabir dikatakan bahwa baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika memasuki kota Mekah, beliau itu memakai serban yang berwarna hitam. Seakan-akan dua hadis ini kontradiksi, berselisih. Nah, macam mana cara memahami ini? Kedua hadis ini sama-sama betul. Ya, sama-sama betul ya. Jadi baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam ini, dan ini akan disebutkan sebenarnya nanti pada hadis berikutnya ini akan disebutkan insyaallah taala. Oke, apalah nanti ana jelaskan pada hadis berikutnya saja ya. Nah, kita langsung pindah kepada bab yang ke-17. Tajuk 17 ini babu ma jaa fi imamati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, yaitu tajuk yang berkaitan dengan serban Nabi sallallahu alaihi wasallam, serban ya, penutup kepala. Al-imamah ini adalah ismun yutlaqu ala ma yulbasu ala ar-ra'si, yaitu nama ya, yang dipakai atau yang digunakan untuk baju yang dipakai di kepala ya. Jadi imamah itu maksudnya adalah kain yang dipakai atau yang diikatkan di kepala. Itu disebut dengan imamah. Nah, kalau terjemahnya dalam bahasa Melayu itu adalah serban ya. Jadi baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam itu memakai serban. Adakah ia sunnah atau kebiasaan? Ini insyaallah akan disinggung nanti juga ya. Nah, baik. Ya, jadi serban ini untuk menutupi kepala ya. Wal imamatu libasun i'tadat 'alaihi al-'arab qadiman. Imamah ini merupakan pakaian adat orang Arab dulu. Wa labisaha an-nabi sallallahu alaihi wasallam wa ashabuhu fi mu'tadi libasihim. Dan baginda dan juga para sahabat ya menggunakan serban tersebut sebagai adat mereka, sebagai pakaian kebiasaan mereka. Ini imamah lah ya. Ada juga qalansua. Kalau qalansua itu adalah topi yang diletakkan di atas imamah ataupun di bawah imamah, bukan di atas imamah ya, tapi di bawah imamah. Naam. Baik, hadis yang pertama yang menjelaskan tentang imamah, tentang serban Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan hadis ini adalah hadisnya Jabir. Hadisnya Jabir. Ini yang akan dijelaskan nanti, yang berkaitan dengan hadis sebelumnya tadi, yang berkaitan dengan topi perang.
حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا عبد الرحمن بن مهدي عن حمد بن سلامة وحدثنا محمود بن غيلان قال حدثنا وكيع عن حمد بن سلامة عن أبي الزبير عن جابر قال دخل النبي صلى الله عليه وسلم مكة يوم الفتح وعليه إمامة سوداء. Kata Jabir, dia berkata, menceritakan, dakhala Nabi Makkah, baginda Nabi memasuki kota Mekah, yaumal fathi, tepatnya di hari penaklukan kota Mekah, wa alaihi imamatun sauda, baginda memakai serban yang berwarna hitam. Nah, inilah yang saya sebut tadi, yang agak berkontradiksi dengan hadis Mighfar tuh, dengan hadis topi perang. Nah, jadi satu hadis itu disebutkan, baginda ketika memasuki kota Mekah memakai topi perang. Ini hadisnya Anas bin Malik. Hadisnya Jabir, baginda Nabi ketika memasuki kota Mekah, ketika waktu penaklukan kota Mekah memakai serban yang berwarna hitam. Nah, jadi kedua-dua hadis ini betul. Ya, kedua-dua hadis ini betul. Karena ada kemungkinan, ya, ada kemungkinan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam memakai topi, ya, memakai topi besi itu, memakai topi perang untuk melindungi kepala. Yang mana di atasnya itu diletakkan serban. Jadi first itu Nabi memakai topi perang dulu, kemudian di atasnya dilapisi dengan serban. Kemudian ada kemungkinan juga first Nabi memang memakai topi besi, ya, topi perang. Kemudian setelah baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam mengenakan topi itu, setelah membukanya, baru baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam itu memakai serban. Jadi dua hadis ini boleh kita maknai dengan dikompromikan, sebagaimana ini disebutkan oleh Syekh Abdul Razak dalam syarahnya. Nah, baik. Di sini Ibnu Qayyim mengatakan dalam Zadul Ma'ad, "Wan Nabiy sallallahu alaihi wasallam lam yalbashu ay as-sawad libasan ratiban." Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam ni tidak memakai serban yang berwarna hitam itu sebagai pakaian kebiasaan. Ada kalanya baginda Nabi memakai serban warna hitam dan sebagainya. Nah, kemudian kita pindah kepada hadis yang kedua yang menjelaskan tentang serban baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Hadis ini hadis yang ke-115. Kalau kita tengok dalam hadis terjemahannya di sini, yaitu hadis yang ke berapa nih? Hadis yang ke-112 ya, 112. Sebab dalam terjemahannya ini memang diringkas. حدثنا ابن أبي عمر قال حدثنا سفيان عن مساور الورق عن جعفر بن عمرو بن حريث عن أبيه قال رأيت النبي صلى الله عليه وسلم يخطب على المنبر وعليه إمامة سوداء. Ya, kata Ja'far bin Umar bin Hurais daripada bapaknya, daripada ayah Ja'far, dia menceritakan bagaimana baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam itu khutbah di atas mimbar dan serban yang digunakan oleh beliau. Kata bapaknya Ja'far, kata ayahnya Ja'far, ra'aitun Nabiyah sallallahu alaihi wasallam, aku melihat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam yakhtubu 'alal mimbar, ya, yaitu berkata atau berkhutbah, memberikan ceramah, memberikan nasihat di atas mimbar, wa 'alaihi imamatun sauda, ketika itu beliau itu memakai serban yang berwarna hitam. Jadi kata ayah Ja'far, baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam ketika berkhutbah di atas mimbar, beliau itu memakai serban yang berwarna hitam. Jadi inilah serban yang dipakai oleh baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, warnanya hitam, ya, warnanya hitam. Jadi kalau nak tiru baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, silakanlah, boleh tiru, boleh kita menggunakan atau memakai serban yang berwarna hitam. Cumanya ini bukanlah sunnah. Sebab ini adalah kebiasaan, ya. Sebab ini adalah kebiasaan orang Arab. Jadi orang Arab itu mempunyai kebiasaan untuk memakai serban. Jadi baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam juga mengikuti mereka karena ini merupakan kebiasaan atau adat orang Arab. Nah, kalau kita nak tiru baginda,
Nak memakai serban yang berwarna hitam tidak mengapa. Ya, tidak mengapa. Dipersilakan. Tetapi di sini jangan sampai dikatakan bahwasanya memakai serban yang berwarna hitam itu adalah sunnah. Ini bukan sunnah, tetapi ini merupakan kebiasaan. Karena apa yang datang daripada baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam bukan semuanya sunnah. Ada juga sebagai kebiasaan baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Baik, hadis yang ke-116. Hadis yang ke-116 ini lebih kurang sama pemahamannya dengan hadis yang ke-115. Ya. حدثنا محمود بن غيلان ويوسف بن عيسى قال حدثنا وكيع عن مساور الورق عن جعفر بن عمرو بن حريث عن أبيه أن النبي صلى الله عليه وسلم خطب الناس وعليه إمامة سوداء. Baik, hadis yang ke-112 ya kalau dalam terjemahannya nih, hadis yang ke-112 dan ini hadis yang sahih. Daripada ayah Ja'far bin Umar bin Hurais ya. Anna Nabi sallallahu alaihi wasallam sesungguhnya baginda Nabi memberikan khutbah atau berkhutbah kepada orang ramai, kepada para sahabat, wa alaihi imamatun sauda. Baginda ketika itu memakai serban yang berwarna hitam. Ini tak perlu dijelaskan lagi lah. Sebab ini maksudnya sama dengan hadis yang sebelumnya. Hadis yang ke-117. Haddatsana Harun bin Ishaq al-Hamdani qala haddatsana Yahya bin Muhammad al-Madani an Abdul Aziz bin Muhammad an Ubaidillah bin Umar an Nafi' an Ibn Umar qala كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا اعتم سدل عمامته بين كتفيه. Ini hadis ini menjelaskan bagaimana baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam itu memakai serban. Ini dijelaskan oleh Ibnu Umar. Abdullah Ibnu Umar berkata, apabila baginda Nabi memakai serban, idza tama ini maknanya memakai serban, ya, memakai serban. Apabila baginda Nabi memakai serban, sadala imamatahu baina katifaihi, ya, beliau itu menjalurkan serbannya ya di antara kedua bahunya. Jadi ketika baginda Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam memakai serban itu dijalurkan, dilabuhkan ujungnya di antara kedua bahunya. Maknanya serban itu diletakkan di atas bahunya dan dijulurkan ke depan. Sadala imamatahu baina katifaihi, dijalurkan ke depan, hujung serbannya itu baina katifaihi, di antara kedua bahunya. Ini cara baginda Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam memakai serban. Ya. Jadi sebagaimana sudah disebutkan tadi di atas, baginda ketika memakai serban itu memakai serban yang berwarna hitam. Ini diletakkan di atas kepala. Kalau serban yang ini diletakkan di atas bahu. Jadi baginda Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam ada kalanya memakai serban diletakkan di atas kepala, ada kalanya memakai serban diletakkan di kedua bahu dan dijalurkan ke depan ujung serbannya. Boleh kita tirulah kalau kita nak tiru baginda. Qala Nafi berkata, wa kana Ibnu Umar yaf'alu dzalik. Abdullah ibn Umar yaf'alu dzalik, melakukan demikian juga. Jadi meniru baginda Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Ya, jadi ketika dia memakai serban juga dijalurkan ujung serban tersebut ke depan dan diletakkan di atas dua bahu. Qala Ubaidullah berkata, wa ra'aitul Qasim bin Muhammad wa Salim yaf'alani dzalik, dan aku melihat Qasim ibn Muhammad wa Salim dan Salim yaf'alani dzalika, melakukan demikian. Maknanya sahabat ini ramai yang mencontohi baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam ketika memakai serbannya. Jadi dijalurkan juga, diletakkan di kedua bahu ini, kemudian dijalurkan ke depan. Jadi apabila kita melihat seseorang memakai serban seperti itu, jangan kita salahkan. Biarkan mereka. Mungkin mereka itu meniru baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dalam hal memakai serban. Jadi kalau ada orang nih memakai serban di atas kepala diikat dan sebagainya, jangan kita cemooh atau caci dan sebagainya. Hal ini adalah mubah. Apalagi
pakaian seperti ini juga dipakai oleh baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Nah, hadis berikutnya, hadis yang ke-118, ini masih menceritakan tentang serban baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. حدثنا يوسف بن عيسى قال حدثنا وكيع قال حدثنا أبو سليمان وهو عبد الرحمن بن الغسل عن إكرمة عن ابن عباس أن النبي صلى الله عليه وسلم خطب الناس وعليه إصابة دسماء. Daripada Ikrimah ini adalah seorang tabi'in. An Ibn Abbas, daripada Ibnu Abbas, Abdullah Ibnu Abbas menceritakan bagaimana baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam itu memakai serban. Katanya, sesungguhnya baginda Nabi memberikan ceramah kepada para sahabat, kepada orang ramai, wa alaihi isabatun dasma, dan beliau itu memakai serban yang berwarna hitam. Ya, isabatun dasma ini maknanya adalah serban yang berwarna hitam, ya. Nah, yakni wahia bermakna al-imamah. Jadi isabatun di sini bermakna al-imamah. Apa nih? Al-isabatun ni maknanya hiya ma yulaffu bihi ar-ra'su wa yu'sabu, yaitu kain yang diikatkan atau yang dilipatkan di kepala, ya. Sedangkan dasma'u ini adalah serban. Maknanya wa alaihi isabatun dasma, baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam itu menggunakan atau memakai serban yang berwarna hitam. Qala Ibnu al-Asir fi nihaya fi gharib al-hadis as-sawda'ah, yang berwarna hitam. Jadi isabatun dasma ini maknanya serban yang berwarna hitam. Ya, sama nih dengan penjelasan hadis tadi. Sedangkan hadis ini juga disebutkan dalam riwayat Imam Bukhari, hadis yang ke-927. Tabarakalrahman. Nah. Baik. Kita sekarang pindah kepada tajuk berikutnya, yaitu tajuk yang ke-18. Yang ke-18 ini tajuk dia Babu ma jaa fi sifati izari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yaitu tajuk yang berkaitan dengan sifat, ya, dengan sifat atau bentuk sarung, kain sarung baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi bab yang ke-18 ini menjelaskan tentang kain sarung baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dalam terjemahannya muka surat 132. Hadis yang ke-115. Dalam terjemahan dia. Baik, dalam kitab aslinya hadis yang ke-119. Nah. Haddatsana Ahmad bin Mani qala haddatsana Ismail bin Ibrahim qala haddatsana Ayyub an Humayd bin Hilal an Abi Burdah qala akhrajat ilayna Aisyah kisaan mulabbadan wa izaran ghalidan faqalat قبض روح رسول الله صلى الله عليه وسلم fi hadaini. Masya Allah, tabarakalrahman. Ya. Inilah dua kain yang digunakan oleh baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Masya Allah, tabarakalrahman. Kata Abu Barda menceritakan, akhrajat ilaina Aisyah kisaan mulabbadan. Ya, Aisyah keluar atau Aisyah menunjukkan kepada kami kisaan mulabbadan, kain yang sangat tebal. Kisaan mulabbadan, kain yang sangat tebal, wa izaran ghalidan, dan kain sarung yang sangat keras. Ya, yang sangat keras atau kasar. Jadi kata Abi Burdani, pada suatu hari, ya, Aisyah ini dia keluar membawa baju yang digunakan oleh baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya, terdiri dari dua pakaian. Yang pertama itu adalah kain yang tidak berjahit, di mana kain ini sangat tebal sekali. Kemudian kain yang kedua adalah kain sarung. Kain sarung ini sangat keras, ya, sangat kasar, sangat kasar. Kata Abu Burda. Faqalat, maka Aisyah menuturkan, mengatakan, kubidaruhu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi hadaini. Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam diwafatkan dalam memakai dua pakaian ini. Masya Allah. Jadi Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam ketika wafat itu
dalam keadaan memakai dua pakaian ini. Memakai pakaian yang sangat kasar, ya, yang sangat kasar, kemudian kain tersebut tebal. Maknanya kain ini kalau kita gunakan pada masa sekarang kurang layaklah untuk digunakan, sebab dia kainnya kasar, kemudian dia agak tebal dan sebagainya. Mungkin dia kurang layak lah. Tetapi baginda Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam wafat dalam keadaan memakai dua pakaian ini. Masya Allah, Tabarakallah Rahman. Inilah kesederhanaan baginda Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Beliau memang tidak suka sesuatu yang megah-megah. Beliau itu memang sangat sederhana, sangat sederhana. Nah, hadis yang ke-120 ini masih menceritakan tentang tentang kain sarung baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. حدثنا محمود بن غيلان قال حدثنا أبو داود عن شعبة عن الأشعث بن سليم قال سمعت عمتي تحدث عن عمها قال بين أنا أمشي في المدينة إذا إنسان خلفي يقول ارفع إزارك فإنه أتقى وأبقى فإذا هو رسول الله صلى الله عليه وسلم فقلت يا رسول الله إنما هي بردة ملحاء قال أما لك في أسوة فنظرت فإذا إزاره إلى نصف ساقيه ما شاء الله. Abu Ubaid berkata, jadi hadis ini daripada sami'tu ammati tuhaddisu an ammiha. Ini dalam terjemahannya, ya, hadis yang ke-116. Ruhm binti Aswad daripada makcik Ash'ad bin Sulaiman melaporkan pakcik Ruhm bernama Ubaid bin Khalid al-Muharibi atau Ubaid bin Khalab. Ubaid bin Khalab mengatakan, Baina ana amshi bil madinati, kata Ubaid bin Khalab atau Ubaid bin Khalid al-Muharibi, dia berkata, Baina ana amshi bil madinati, ya, ketika aku berjalan di Madinah, idza insanun khalfiyun yaqul, tiba-tiba ada seorang laki-laki di belakangku yang menegur aku. Jadi kata Ubaid bin Khalaf, ketika aku berjalan sendirian di Madinah ini, tiba-tiba ada seorang laki-laki di belakangku menegur aku. Ya, menegur aku. Kata dia, irfa izaraka. Ya, tinggikanlah atau angkatlah kain sarungmu itu. Fa innahu atqa wa abqa, karena sesungguhnya ia lebih bertakwa kepada Allah, wa abqa, dan lebih dan lebih tahan lama atau tidak cepat rusak. Jadi kata Ubaid bin Khalab ni, dia berkata kepadaku, ya, irfa izarak, tinggikanlah sarungmu. Maksudnya sarung tersebut melebihi daripada buku lali, ya, menjalur lebih daripada buku lali, ya. Kemudian fa innahu atqa wa abqa. Jadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyuruh Ubaidah tersebut supaya meninggikan sarungnya di atas dua buku lali. Karena ketika itu Ubaidah bin Khalaf ini menjalurkan atau melabuhkan pakaiannya di bawah buku lali, sehingga baginda menegur Ubaidah bin Khalaf. Kenapa di sini fa innahu atqa, kata baginda, fa innahu atqa, karena sesungguhnya ia lebih bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya, jadi memakai pakaian di atas dua buku lali itu bermakna bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala, wa abqa, dan lebih tahan lama. Jadi boleh kita tarik kesimpulan daripada hadis ini bahwa memakai kain sarung ataupun seluarka dan sebagainya, ya, di atas buku lali itu mempunyai dua hikmah atau mempunyai dua faedah. Sama ada faedah tersebut faedah ukhrawi dan juga faedah duniawi. Kalau faedah ukhrawi, dia lebih bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala.
Jadi apabila dia meninggikan kain sarungnya di atas buku lali, berarti dia bertakwa kepada Allah dan dia akan mendapatkan pahala. Kalau dia mendapatkan pahala, otomatis dia akan masuk surga. Inilah adalah hikmah ukhrawi atau faidah ukhrawi. Wa abqa, dan lebih tahan lama. Ini merupakan faidah atau hikmah duniawi. Ya, duniawi. Yaitu lebih tahan lama. Sebab apabila seseorang memakai kain sarung yang melebihi atau yang melabuhi daripada buku lali, dia akan terseret ke tanah dan ujungnya dia akan cepat rusak. Inilah hikmah, inilah kesempurnaan Islam. Ya, karena kesempurnaan Islam selalu menjaga manusia itu, tidak hanya menjaga manusia, akan tetapi menjaga benda-benda itu, ya, agar dia terselamat, agar dia tahan lama dan sebagainya. Nah, kata Ubaidah bin Khalaf, kata Ubaidah bin Khalaf, فَإِذَا هُوَ رَسُولُ اللَّهِ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ. Yang menegur aku tadi itu ternyata baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya, kata Ubaidah bin Khalaf. Fakultu, maka aku berkata. Ya, maka aku berkata kepada Nabi, "Ya Rasulullah, wahai Rasulullah, innama hiya burdatun malha." Baginda Nabi, sesungguhnya yang aku pakai ini, ya, hanyalah kain yang bergaris hitam putih atau kain yang berwarna loreng. Ya, hitam putih lah, loreng maksudnya. Nah, jadi dia berkata, wahai baginda, yang aku pakai ini hanyalah kain sarung yang berwarna loreng putih, yang berwarna hitam putih, warna loreng. Maksudnya bukan kain yang sangat bagus, bukan kain yang sangat cantik, kain biasa-biasa saja yang berwarna putih dan hitam saja. Ya, kata Ubaidah. Apa kata baginda? Qala, amalaka fiyya uswatun? Ya, kata baginda, Ubaidah, tidakkah aku ini sebagai uswah, sebagai panutan bagimu? Tidakkah kamu ingin mengikuti yang apa aku ucapkan? Karena aku ini adalah nabi, uswah bagimu. Kata baginda. Nah, kemudian dia berkata, "Fanadhartu fa idza izaruhu ila nisfi saqaihi." Maka aku tengok, aku lihat, ya, kain Nabi sallallahu alaihi wasallam sampai ke pertengahan dua betisnya. Jadi kata Ubaidah, ketika itu aku melihat kain sarung yang dipakai oleh baginda itu sampai kepada pertengahan dua betis. Maknanya baginda Nabi SAW ketika memakai pakaian itu, ujung sarungnya sampai kepada pertengahan dua betis saja. Tidak sampai melabuhkan di bawah dua buku lali. Ya? Nah, akan tetapi hadis yang ke-120 ini adalah hadisnya bertaraf dhaif. Bertaraf dhaif. Fal-isnadu dhaifun. Tetapi di sini ada nanti hadis hadis yang sahih yang berkaitan dengan hadis ini. Hadis ini. Tentang memakai sarung di atas dua buku lali, dan ini banyak banyak hadis ya yang berkaitan dengan ini. Baik. Tentang pakaiannya, baik, ini sebenarnya sangat penting bagi kita nih. Tentang kain sarung, bukan hanya kain sarung. Yang kita pakai sekarang ini ada seluar, ada kain sarung, ada jubah, ada gamis dan sebagainya. Ya. Jadi Islam itu telah memberikan aturan yang sempurna bagaimana cara kita memakai pakaian. Mulai kita berdoa, kemudian kita memulakan daripada bagian yang kanan, kemudian cara memakai pakaian dan sebagainya. Kemudian yang terpenting lagi, ketika kita memakai pakaian sama ada itu seluar, kejubah dan sebagainya, Islam telah mengatur, memberi aturan yang sangat baik kepada kita, yaitu jangan sampai kita melabuhkan pakaian kita di bawah buku lali. Karena itu adalah isbal. Ya, karena itu adalah isbal. Isbal itu maksudnya adalah ya melabuhkan pakaian di bawah dua buku lali. Ya, bahkan disebutkan dalam hadis, ya, orang yang memakai pakaian, ya,
yang melebihi daripada 2 buku lali itu tempatnya di neraka. Dan ini hadisnya umum. Sama ada dia sombong ke atau tidak sombong. Ya, sebagaimana disebutkan dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari daripada hadis Abu Hurairah, ya. Beliau berkata, beliau berkata, "Ma asfala minal ka'baini minal izari fa finnar." Ya, kain sarung yang sampai melabuhkan atau melebihi di bawah buku lali, tempatnya di neraka. Ini hadisnya sahih. Dan ini adalah umum. Ya, dan ini adalah umum. Ma asfala minal ka'baini minal izari fa finnar. Siapa saja yang memakai pakaian, sama itu jubah ke, sarung ke, seluar ke dan sebagainya, yang melebihi atau yang melabuhkan di bawah 2 buku lali, maka tepatnya adalah di neraka. Hadis ini adalah sahih, umum. Sama ada dia memakai pakaian tersebut karena sombong ke atau tidak, ini umum. Ya, saya jelaskan ini umum dulu. Secara umum. Nah, kemudian dalam hadis yang lainnya, ya, ada juga terdapat hadis yang lainnya, ya, bahwasanya ada 3 golongan. Salasatun la yukallimukumullahu yaumal qiyamah wa la yanzuru ilaikum wa la yuzakkihim wa lahum adzabun alim. Ada 3 golongan yang tidak diajak bicara oleh Allah Subhanahu wa taala di hari kiamat. 3 golongan tidak akan diajak bicara oleh baginda. Yang wala yanzuru ilaikum. Kemudian dia tidak akan pernah dilihat oleh Allah. Wala yuzakkihim. Dan tidak akan pernah disucikan oleh Allah. Walahum azabun alim. Dan mereka ini akan mendapatkan siksa yang sangat pedih. Masya Allah. Na'udzubillahi min dzalik. Ini ada 4 ancaman. Pertama, 3 golongan ini tidak diajak bicara. Kedua, dia tidak akan dilihat. Kemudian yang ketiga, dia tidak akan pernah disucikan. Kemudian yang keempat, dia akan mendapatkan adab yang sangat pedih. Ya. Apa itu? Yang pertama, al-musbil. Ini yang pertama. Apa ya al-musbil? Yaitu orang yang memakai atau yang melabuhkan pakaiannya di bawah 2 buku lali. Ya, di bawah tumit. Nah, ini tidak boleh. Nah, jadi orang yang memakai pakaian yang melebihi 2 buku lali itu adalah tempatnya di neraka, tidak akan pernah dilihat, kemudian tidak akan pernah disucikan, kemudian mereka tidak akan diajak bicara. Ya. Kemudian yang kedua, wal mannan, dan orang yang mengungkit-ungkit pemberian. Wal munafiqu sil'atahu bil halafil kadhib. Kemudian yang ketiga adalah orang yang menjual dagangannya dengan sumpah yang dusta. Jadi hati-hati lah. Hati-hati bagi orang yang memakai pakaiannya di bawah buku lali. Lebih baiknya kalau kita nak ikut sunnah, sememangnya kalau kita nak ikut sunnah, naknya adalah kita memakai pakaian tersebut di atas 2 buku lali. Nah, kalau kita mengikuti sunnah, insya Allah kita akan mendapatkan pahala. Dan ini merupakan perintah Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Kemudian terdapat dalam hadis yang lain juga, ya, terdapat dalam hadis yang lain juga bahwasanya baginda Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda atau menjelaskan, ya, bagi orang yang menjalurkan atau melabuhkan pakaiannya di bawah buku lali, ya, tetapi dia tidak sombong, maka ini tidak termasuk dalam hadis ini. Jadi apabila ada seseorang melabuhkan pakaiannya di bawah buku lali dan dia tidak meniatkan sombong, maka itu tidak mengapa, tidak ada hal, ya. Sebagaimana ini disebutkan, jumhur ulama mengatakan, ya, jumhur ulama mengatakan, ini ana bawakan sedikit tentang hukum isbal, ya, hukum isbal, supaya kita tidak gaduh tentang hukum isbal. Jumhur ulama tentang isbal nih, ya, apabila seseorang memakai pakaian di bawah buku lali dengan niat sombong, ini tidak ada perbedaan. Semua ulama sepakat, ya, ini adalah haram. Jadi ulama sepakat tentang keharaman seseorang yang memakai pakaian yang melebihi di bawah buku lali karena sombong. Karena sombong. Kemudian hukum yang kedua,
seseorang yang memakai pakaian yang melebihi 2 buku lali bukan karena sombong, ini ada 3 pendapat ulama. Ada yang mengharam, ada yang membolehkan, kemudian ada yang memakruhkan, kemudian ada yang mengharamkan. Tetapi jumhur ulama membolehkan. Tidak mengapa, asalkan dia tidak sombong. Di antaranya yang mengatakan seperti itu, ini anak kutip dalam mazhab Abi Hanifah. Nih. ذكر ابن مفلح في الآداب الشرعية أبا حنيفة رحمه الله ارتدى برداء سمين وكان يجره على الأرض فقيل له أولسنا نهينا عن هذا فقال إنما ذلك لذوي الخيلاء ولسنا منهم. Bahwasanya Abu Hanifah ini ya rahimahullahu pernah memakai selendang ataupun kita boleh sebut dengan kain lah ya, di mana apa yang beliau pakai itu sampai kepada tanah ya. Faqila lahu, jadi dia pakaian yang dia pakai itu sampai terseret ke tanah. Nah, dikatakan kepada Imam Abu Hanifah, awalasna nuhina an hada, tidakkah kami dilarang tentang hal ini? Nah, kata seorang yang berkata kepadanya, faqala, dia berkata, beliau Imam Abu Hanifah berkata, innama dzalika li dhawil khuyala, sesungguhnya pakaian yang melabuh sehingga bumi itu, sehingga tanah itu merupakan bagi orang-orang yang sombong. Walasna minhum, dan kita bukan termasuk daripada mereka. Wa ammal malikiyah fadhahaba ba'duhum ila tahrim kabn al-arabi wal qarafi. Adapun mazhab maliki, di antara mereka ada yang mengharamkan seperti Ibn al-Arabi wal qarafi ya. Apalagi nih, kemudian dari mazhab Syafi'i, wa amma Syafi'iyatu fasarahu bi annahu la hurmata illa bi qasdil khayala. Adapun dari kalangan mazhab Syafi'i, bahwasanya tidak ada keharaman orang yang melabuhkan 2 pakaiannya di bawah buku lali kecuali dia bermaksud sombong. Perhatikan di sini. Qala al-Imam Syafi'i rahimahullah kama naqalahu anhu an-Nawawi fil Majmu'. Imam Nawawi menukilkan perkataan Imam Syafi'i dalam Al-Majmu' ya. La yajuzu sadalu fi salati wala fi ghairiha lil khuyala, tidak diperbolehkan melabuhkan pakaian di dalam salat wala fi ghairiha, ataupun di luar salat, lil khuyala'i, karena sombong. Fa amma sadalu li ghairil khuyala'i, adapun melabuhkan pakaian, melabuhkan ini maksudnya melebihi daripada 2 mata kaki atau 2 buku lali. Fa amma sadalu li ghairil khuyala'i, adapun melabuhkan pakaian bagi orang yang tidak sombong, fi salati, dalam salat, fa huwa khafifun, maka ia adalah ada keringanan. Jadi tidak mengapa, ada keringanan. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, karena sabda Nabi baginda li Abi Bakar, kepada Abu Bakar radhiyallahu anhu, wa qala, dan baginda berkata kepada Abu Bakar, wa qala, dan Abu Bakar berkata kepada baginda, inna izari yasqutu min ahadi syaqti faqala lahu lasta minhum. Jadi Abu Bakar pernah berkata kepada baginda, baginda, sesungguhnya sarungku ni, kain sarungku ni selalu jatuh daripada salah satu betisku. Maksudnya melebihi daripada buku lali lah. Apa kata baginda? Faqala lahu lasta minhum. Kamu ini tidak termasuk daripada orang sombong. Dan ini hadis yang dijadikan dalil oleh orang-orang yang mengatakan bahwa melabuhkan pakaian di bawah buku lali itu adalah mubah, boleh, ya, harus, tidak mengapa. Jadi kalau ini sebenarnya
Sebab tentang masalah isbal ni kita masih banyak pertengkaran, banyak gaduh, banyak yang bertentangan. Ada yang mengatakan ini haram, ada yang mengatakan ini makruh, ada yang mengatakan boleh dan sebagainya. Adapun yang mengatakan haram adalah ulama al-mu'asirah, ulama kekinian. Di antaranya adalah yang mengatakan haram adalah Syekh Utsaimin, Ibnu Jibrin, Syekh bin Baz, Syekh Salih Al-Fauzan bin Fauzan. Karena beliau ini melihat kepada zahirnya hadis ma asfala minal ka'baini minal izar fa finnar. Ala kulli hal, jadi kita dalam bab isbal ni kita ni tasamuh lah, saling toleransi. Cuma yang lebih afdal, yang lebih utama kalau kita nak ikut sunnah di dalam berpakaian ni, dia memang kita cara memakai pakaian tu jangan sampai kita labuhkan di bawah 2 buku lali. Jadi atas sikit lah. Yang penting ianya lebih jangan sampai melebihi di bawah buku lali. Inilah yang sunnah. Jadi kalau kita mengikuti sunnah berarti kita taat kepada perintah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kalau kita taat kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, insyaallah kita akan mendapatkan pahala insyaallah taala. Ini tentang bab isbal lah. Menyinggung isbal sikit. Kemudian hadis yang ke-121. Hadis ini masih menceritakan kain baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, kain sarung ya. حدثنا سويد بن نصر قال حدثنا عبد الله بن المبارك عن موسى بن عبيدة عن إياس بن سلامة بن الأكواء عن أبيه daripada bapaknya قال كان عثمان بن عفان يأتزر إلى أنصاف ساقيه وقال هكذا كانت إزارات صاحبي يعني النبي صلى الله عليه وسلم. Ya, daripada Iyas bin Salama bin Al-Aqwa daripada bapaknya. Bapaknya menceritakan. Kalau kita tengok dalam hadis terjemahan, hadis yang ke-117. Jadi hadis ini diceritakan oleh Salmah bin Aqwa. Salmah bin Aqwa berkata, Kana Utsman bin Affan ya'taziru ila ansafi saqaihi. Bahwasanya Sayyiduna Utsman bin Affan memakai kain sarung ila ansafi saqaihi sampai ke pertengahan 2 betisnya. Jadi kata Salman bin Aqwa bahwa Utsman bin Affan ini ketika memakai sarung, dia sarung tu, hujung kain sarung tu dia sampai kepada 2 betisnya saja. 2 betisnya saja. Wa qala hakadha kanat izratu sahibi. Wa qala dan dia berkata Waqala dan dia berkata begini dan dia berkata hakadha kanat izratu sahibi yakni Nabi sallallahu alaihi wasallam. Seperti inilah kata Utsman, kata Utsman bin Affan ya. Hakadha kanat izratu sahibi, beginilah cara memakai sarung sahabatku. Jadi kata Utsman, inilah cara yang digunakan oleh sahabatku ketika memakai sarung. Maksudnya adalah sahabatku yaitu Nabi Muhammad SAW ketika memakai kain sarung itu dia sampai kepada pertengahan 2 betis saja. Tidak sampai melabuhkan di bawah buku lali. Nah, dan hadisnya bertaraf dhaif. Sebab dalam isnadnya terdapat Musa bin Ubaidah. Untuk hadis yang ke berapa tadi? Untuk hadis yang ke-121 ini tarafnya atau status dia adalah dhaif. Ya, dhaif. Kemudian hadis yang ke-122 ini masih menjelaskan tentang kain sarung baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Haddatsana Qutaibah bin Sa'id qala haddatsana Abu al-Ahwas an Abi Ishaq an Muslim bin Nadir an Hudzaifah bin al-Yaman. قال أخذ رسول الله صلى الله عليه وسلم بعضلة ساقي أو ساقه فقال هذا موضع الإزار فإن أبيت فأسفل فإن أبيت فلا حق للإزار في الكعبين. Hadis ini diceritakan oleh Hudzaifah bin al-Yaman. Hudzaifah bin al-Yaman berkata,
Kata Hudzaifah bin Yaman, akhadha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi'adalati saqi. Ini menceritakan baginda, ya, bahwa baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam memegang urat betisku. Kata Hudzaifah bin Yaman. Aw saqihi, ataupun betis beliau sendiri. Faqala, kemudian beliau berkata, hadza mawdi'ul izar. Nah, kata baginda, inilah batas ujung kain sarungmu. Nah, jadi kata Hudzaifah, pada suatu hari baginda itu menyentuh urat betis Hudzaifah bin Al-Yaman dan berkata, inilah batas ujung kain sarungmu. Maknanya adalah batas ujung kain tersebut hanya menyentuh pertengahan betis. Kemudian beliau berkata lagi, fa in abaita fa asfalu. Jika kamu tidak mahu, tidak suka, fa asfalu, maka turunkan lagi ke bawah sedikit, kata baginda. Kalau tak nak ujung sarungmu berada di pertengahan betis, turunkan lagi sedikit, kata baginda kepada Hudzaifah. Fa in abaita, jika kamu tidak mau lagi, ya, tidak suka, fala haqqa lil izar fil ka'bain, maka jangan pula kamu membiarkannya hingga menutup kedua buku lali atau mata kakimu. Jadi walaupun kamu tidak suka nih, ya, sampai di sini, kamu jangan sampai menutupi kedua buku lali. Nah, jadi boleh kita tarik kesimpulan daripada hadis inilah, ya. Jadi kita boleh melabuhkan kain sarung kita sehingga di atas buku lali, tetapi jangan sampai menutupi dua buku lali atau mata kaki. Ini yang tidak diperbolehkan. Cumanya hadis ini juga dihukumi kalau kita tengok dalam keterangan ini, hadis ini bertaraf sahih, ya, bertaraf sahih. Nah, hadis ini juga dikeluarkan oleh pengarangnya, oleh musannif dalam jami'-nya, yaitu Jami' Tirmidzi, kemudian dikeluarkan oleh Imam Ibnu Majah dalam As-Sunan. Nah, baik, kemudian hadis berikutnya, hadis yang ke-123. Oh, tak ada, ya? Oh, tak ada hadis 23. Jadi ini hadis ini merupakan hadis yang paling akhir sekali yang menjelaskan tentang kain sarung baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi apa-apa yang boleh kita simpulkan dari depan tadi tentang pakaian sarung Nabi, bahwa kain yang digunakan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam itu adalah sarung yang sangat sarung yang sangat keras, ya, yang sangat kasar. Itulah kain yang digunakan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan cara baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam memakai pakaiannya itu berada sampai di atas dua buku lali. Dan ini merupakan sunnah, ya. Bahkan orang yang tidak mengabaikan perintah ini, apabila dia memakai pakaian melebihi daripada dua buku lali dan dia berniat sombong, maka tempatnya di neraka. Dan dia tidak akan pernah diajak bicara, dan tidak pernah disucikan dosanya, dan tidak akan pernah dilihat oleh Allah Subhanahu wa taala. Baik. Kita pindah kepada tajuk berikutnya, yaitu yang ke-19. Tajuk ini, babu ma jaa fi mishyati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tajuk yang ke-19 ini berkaitan dengan cara berjalannya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dalam terjemahannya muka surat yang ke-137. 137, ya, betul, 137. Jadi dalam bab ini akan menceritakan bagaimana baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam itu berjalan. Adakah dia berjalan lambat ke atau cepat? Akan dijelaskan dalam hadis ini. Dalam hadis yang pertama yang berkaitan dengan cara berjalannya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, hadis yang ke-123. Haddatsana Qutaibah bin Sa'id قال حدثنا ابن لهيعة عن أبي يونس عن أبي هريرة قال ولا رأيت شيئا أحسن من رسول الله صلى الله عليه وسلم كأن الشمس تجري في وجهه وما رأيت أحدا أسرع في مشيته من رسول الله صلى الله عليه وسلم
كأنما الأرض تطوى له إنا لنجهد أنفسنا وإنه لغير مكترث. ما شاء الله تبارك الرحمن. Kata Abu Hurairah, dia berkata, menceritakan. Ini Abu Hurairah yang menceritakan tentang jalannya baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Apa kata Abu Hurairah? Aku tidak pernah melihat sesuatu yang lebih comel, yang lebih cantik, yang lebih kaca, yang lebih tampan daripada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Pokoknya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam adalah seseorang yang paling baik, yang paling tampan, yang paling bagus, yang paling comel, kata Abu Hurairah. Dia menggambarkan lagi, ka'anna syamsa tajri fi wajhihi. Ya? Laksana atau seakan-akan matahari itu berjalan atau berputar di wajahnya. Masya Allah, tabarakallah rahman. Ini menggambarkan bagaimana indahnya wajah baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Kata Abu Hurairah, seolah-olah matahari itu berputar, ya, atau berjalan, ya, atau beredar di wajah baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Macam kita tengoklah, kalau kita tengok langit cerah kan, ya, lalu ada matahari. Nah, jadi kita itu tengok kecantikan langit itu yang yang di dalamnya beredar matahari. Memang sangat cantik. Apalagi di waktu pagi, masya Allah. Subhanallah. Wa ma ra'aitu ahadan asra'a fi mashyatihi min Rasulillah. Ini sifat jalan baginda. Dan aku tidak melihat seorang pun yang lebih cepat dalam berjalan daripada baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam ketika berjalan itu cepat. Bukan baginda sendiri yang mau mempercepat jalannya, tetapi baginda memang jalannya cepat. Ka'annamal ardu tutwa lahu, seakan-akan bumi itu dilipatkan bagi beliau. Seakan-akan bumi itu dilipatkan bagi beliau dari saking cepatnya, sehingga apabila beliau itu berjalan, beliau itu cepat sampai. Inna lanujhidu anfusana, ya, kata Abu Hurairah, sesungguhnya kami berusaha, ya, sesungguhnya kami berusaha dengan sedaya upaya melakukan hal yang sama. Kami ingin meniru jalan cepatnya baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, berusaha keras. Cumanya tak boleh. Wa innahu la ghairu muqtarisin, namun baginda tidak perlu bersusah-susah untuk berjalan seperti itu. Ya, karena memang ketika baginda berjalan memang jalannya cepat. Sedangkan kalau kami, kata Abu Hurairah, untuk untuk meniru jalan baginda itu harus bersedia upaya, harus berusaha dengan sekuat mungkin agar kita itu boleh menyamakan jalan kita dengan jalannya baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Hadis ini kalau kita tengok dalam keterangan terjemahannya adalah bertaraf hasan, ya, bertaraf hasan. Nah, kemudian di sini kata Syekh Abdul Razak, hadis ini juga diriwayatkan oleh Imam Tirmidzi dalam Jami'ut Tirmidzi, ya. Dalam isnadnya terdapat Ibnu Lahiyah, wa huwa saduqun ikhtilaf. Ibnu Lahiyah ini adalah orang yang terpercaya, hadisnya boleh diterima. Ikhtalata, tapi dia kadang tersilap. Lakinnahu tubi'a alaihi, tetapi bolehlah diambillah, boleh dia diikuti. Nah, dan hadis ini juga dikatakan oleh Imam Ibnu Hibban. Jadi hadis ini adalah tarifnya tarif hadis hasan. Masya Allah, tabarakallah. Inilah hadis yang menceritakan tentang keindahan baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Seakan-akan matahari itu beredar di wajahnya. Tidak ada seorang pun yang apabila berjalan lebih cepat daripada jalan baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Bahkan Abu Hurairah menggambarkan seolah-olah bumi itu dilipatkan kepada baginda. Memanglah jalannya cepat. Sebab tubuh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam adalah bidang. Kedua buahnya bidang, kekar. Kepalanya besar. Tabarakallah, jalannya juga cepat. Menunjukkan bahwa baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam itu adalah orang yang kuat.
Ya, orang yang kuat. Masya Allah. Tabarakallah rahman. Kemudian hadis berikutnya, hadis yang ke-124. Ini hadis yang kedua yang menceritakan tentang jalan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Macam mana cara jalannya. حدثنا علي بن حجر وغير واحد قالوا حدثنا عيسى بن يونس عن عمر بن عبد الله مولى غفرة قال أخبرني إبراهيم بن محمد من ولد علي بن أبي طالب قال كان علي إذا وصف النبي صلى الله عليه وسلم قال كان إذا مشى تقلع كأنما ينحط من صبب. Hadis ini diriwayatkan oleh Ali radhiyallahu anhu. Ya. Jadi Ali ini ketika menyifatkan cara berjalannya Nabi ini, dia berkata, kana idza masya taqalla. Ketika baginda Nabi ini berjalan, taqalla'a, beliau itu mengangkat kedua kakinya dengan kuat. Nah, jadi baginda Nabi ini, ya, ketika berjalan kakinya itu diangkat dengan kuat, dan ini sangat mudah baginda Nabi bagi baginda Nabi untuk mengangkat kedua kakinya. Ka'annama yanhattu min sababin. Seakan-akan beliau itu turun dari tempat yang tinggi ke tempat yang rendah. Kalau kita tengok dalam terjemahannya, seolah-olah sedang turun di lereng yang curam. Masya Allah. Inilah cara jalan baginda Nabi SAW. Jadi baginda Nabi ini, ya, dalam hadis yang ini dijelaskan, ketika baginda Nabi itu berjalan, sangat mudah sekali untuk mengangkat kedua kaki beliau. Diangkat dengan kuat-kuat. Dan jalannya seakan-akan turun dari bukit, lereng yang curam. Ya, dari tempat yang tinggi ke tempat yang datar. Macam mana kalau kita turun dari tempat yang tinggi ke tempat yang bawah, maka sangat mudah sekali untuk mengangkat kedua kaki kita. Itulah jalannya baginda Nabi SAW. InsyaAllah. Baik. Hadis ini sebenarnya sudah diceritakan pada mula-mula bab, ya, sudah dijelaskan dan disinggung tentang tentang cara jalan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hadis yang ke-125, masyaallah. Kita sudah sampai kepada hadis yang ke-125. Ya. Hadis ini masih hadisnya Ali bin Abi Thalib. Haddatsana Sufyan bin Waki' qala haddatsana Abi عن المسعودي عن عثمان بن مسلم بن هرمز عن نافع بن جبير بن مطعم عن علي بن أبي طالب قال كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا مشى تكفؤا كأنما ينحط من صبب. InsyaAllah. Ini menjelaskan tentang cara jalannya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kata Ali bin Abi Thalib, ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam berjalan, takaffuan, yaitu berjalan condong ke hadapan, ya, berjalan seperti merunduk, condong ke hadapan. Sebagaimana sudah dijelaskan pada hadis sebelumnya, ketika Nabi itu berjalan lebih banyak melihat ke bawah daripada melihat ke atas. Jadi kalau melihat ke bawah, seakan-akan jalannya Nabi itu cenderung ke bawah, cenderung ke depan. Ya. Idza masya takaffuan ka'annama yanhattu min sababin, seakan-akan beliau itu turun daripada lereng yang curam. Mudah sekali, ya. Mudah sekali untuk berjalannya. Nah, habislah tentang cara berjalannya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Baik, kita langsung pindah kepada tajuk yang ke-20. Babu ma jaa fi taqannu'i Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Yaitu tajuk yang berkaitan dengan kain penutup kepala baginda. Taqannu' di sini adalah menutupi kepala, ya, kain yang dijadikan untuk menutup kepala. Jadi ini menjelaskan tentang kain penutup kepala baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya. At-taqannu huwa wad'ul qina'i 'ala ar-ra'si. Taqannu itu artinya adalah meletakkan kain qina' di atas kepala. Wal muradu bihi
taghtiyatur ra'si biqit'atin min qimashin aw nahwihi. Ya, yang dimaksud taqannu itu maknanya adalah menutupi kepala dengan potongan kain atau selembar kain atau yang semacamnya. Inilah. Jadi dulu orang baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam apabila beliau itu memberikan minyak atau meminyakkan rambutnya, beliau itu langsung menutupi kepala beliau itu dengan kain kina. Agar tidak agar minyaknya itu tidak keluar, tidak sampai mengkotori kain-kain yang lain, ya. Ini yang disebut dengan kain kina. Hadis yang pertama yang menjelaskan tentang taqannu'in Nabi sallallahu alaihi wasallam, kain penutup baginda. Kana Rasulullah haddatsana Yusuf bin Isa qala haddatsana Waki' qala haddatsana Rabi' bin Sabih an Yazid bin Aban an Anas bin Malik qala kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yuqsiru al-qina'a ka'anna sawabahu sawbu zayyad. Anas bin Malik menceritakan bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sering memakai kain qina, yaitu kain yang dijadikan untuk menutup kepala, ya, untuk menutup rambut, karena rambut tersebut diberikan minyak. Ka'anna sawbahu sawbu zayyad, seakan-akan baju beliau itu seperti baju penjual minyak. Dari saking seringnya menggunakan kain kina, baju baginda Nabi itu sama seperti bajunya orang yang menjual minyak, kotor sekali. Tetapi hadis ini hadis dhaif. Ya, hadis dhaif. Ini sudah disinggung juga pada bab yang dahulu tuh. Nah, kemudian juga terdapat dalam hadis Sahih Bukhari, ya, yang semakna dengan hadis ini, ya, yang semakna dengan hadis ini daripada Aisyah radhiyallahu anha annaha qalat, ya, bainama nahnu yawman julusun fi baiti Abi Bakr fi nahr adh-dhahirati. Kata Aisyah, pernah suatu hari ketika kami duduk bersama di rumahnya Abu Bakar, di mana ketika itu di siang hari, ya, di siang hari waktu zuhur. Qala qailun li Abi Bakr, ada seseorang yang berkata kepada Abu Bakar, hadza Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mutaqanni'an. Inilah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam mutaqanni'an, yaitu memakai kain qina, menutupi kepala beliau. Jadi Rasulullah SAW memang pernah memakai kain kina yang dijadikan untuk menutupi kepala beliau. Ibnul Qayyim berkata dalam Zadul Ma'ad, innama fa'alahu Nabi sallallahu alaihi wasallam tilka sa'ata liyakhtafi bidzalika fa fi'luhu lil hajati wa lam takun 'adatuhu at-taqannu'. Ya, bahwa Nabi SAW memakai kain kina di waktu itu memang dia untuk menutupi kepala beliau. Maka perbuatan beliau ini karena ada hajat, ada kebutuhan. Kenapa beliau itu menggunakan kain kina? Walam takun adatuhu at-taqannu. Bukan kebiasaan beliau itu memakan kain kina. Jadi sekali-kali baginda itu memakai kain kina untuk menutupi kepala beliau. Sekali-kali tidak, ya, seperti itu. Nah, ini sudah habislah. Nah, itu hadis terakhir, ya, yang menjelaskan tentang kain kina. Baik, kita langsung pindah kepada tajuk yang ke-21, ya, yaitu babu ma jaa fi jilsati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tajuk yang berkaitan dengan cara duduknya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, ini menjelaskan tentang cara duduknya Nabi lah, ya, bagaimana Nabi itu cara duduk, ya. Hadis yang pertama adalah 127. Jadi jilsatun itu maknanya duduk, kasrul jim, ya, jimnya dikasrahkan. Al jilsatu maknanya adalah duduk, cara duduk baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Inilah orang yang sangat mulia, hatta cara duduknya direkodkan oleh para sahabat.
dari saking kecintaan mereka kepada baginda. Yalah, karena ini adalah orang nomor 1 di dunia, ya, Sayyidul Anbiya wa Sayyidul Mursalin. Hadis yang pertama yang menjelaskan tentang cara duduk baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Haddatsana Abd bin Humaid. Qala haddatsana Afkan bin Muslim qala haddatsana Abdullah bin Hassan an jaddatayhi an Qailah binti Mahrama أنها رأت رسول الله صلى الله عليه وسلم في المسجد وهو قاعد القرفصاء قالت فلما رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم المتخشع في الجلسة أرعدت من الفرق. نعم. Ini hadisnya Qailah binti Makhramah, seorang sahabiah. Qailah binti Makhramah. Dia berkata, sesungguhnya dia Qailah binti Makhramah ni, dia melihat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam di dalam masjid dalam keadaan duduk secara kurfusa. Jadi Qailah binti Makhramah ni melihat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam masjid, beliau duduk dalam keadaan duduk kurfusa. Macam mana duduk kurfusa? Duduk kurfusa itu maksudnya adalah duduk yang bertumpu pada punggung atau tulang ekor. Kedua-dua paha dirapatkan ke perut dan dua tangan memeluk bahagian depan betis. Itu yang dimaksud duduk kurfusa. Jadi kedua paha ni dia dirapatkan atau dilekatkan ke bagian perut dan bagian tangan ini memeluk kedua betis. Itu yang dimaksud dengan duduk kurfusa. Jadi suatu waktu baginda pernah duduk dalam keadaan duduk kurfusa. Qalat, dia berkata, "Falamma ra'aitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-mutakhashshi' fil jilsati." Ketika aku melihat baginda lagi duduk secara konsentrasi, secara khusyuk, ur'itu minal faraqi. Aku merasa gemetar karena ketakutan atau karena takjub. Jadi kata Qailah binti Makhramah ni, ketika aku melihat Rasulullah duduk dalam keadaan tenang penuh dengan khusyukan, aku ini merasa gemetar karena takut ataupun karena takjub. Dia merasa gemetar, ya. Dan taraf hadis ini adalah tarafnya Hasan, ya, tarafnya Hasan, dan hadis ini juga dikeluarkan oleh Imam Abu Daud dalam sunannya. Baik. Sekarang kita pindah kepada hadis yang kedua yang menjelaskan tentang cara duduk baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. حدثنا سعيد بن عبد الرحمن المخزومي وغير واحد قالوا حدثنا سفيان عن الزهري عن عبد بن تميم عن عمه أنه رأى النبي صلى الله عليه وسلم مستلقيا في المسجد واضعا إحدى رجليه على الأخرى. Jadi hadis ini adalah hadisnya Abdullah bin Zaid bin Asim. Katanya dia melihat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam berbaring dengan cara berlunjur, ya, berbaring berlunjur. Jadi ya berbaringlah. Berbaring fil masjid wadi'an ihda rijlaihi, di dalam masjid, dan meletakkan kakinya di atas kaki yang satunya. Jadi kata bin Zaid bin Asim ni bahawa baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah berbaring berlunjur di masjid di mana beliau itu meletakkan kakinya di atas kaki yang satunya. Macam kita rehatlah, macam kita tiduran berbaring di masjid kan. Kalau kita berbaring dengan cara melihat ke atas tu, kita letakkan kaki kita di atas kaki yang satunya macam tu. Jadi ini sudah kita ketahui lah. Jadi Rasulullah SAW juga pernah melakukan hal seperti ini. Ini untuk rehat lah, ya, untuk rehat, bersantai.
Kemudian hadis berikutnya hadis yang ke-129. Ini masih menceritakan tentang bagaimana cara duduknya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Haddatsana Salam bin Shabib qala haddatsana Abdullah bin Ibrahim al-Madani qala haddatsana Ishaq bin Muhammad al-Ansari an Rubaih bin Abd al-Rahman bin Abi Sa'id an abihi an jaddihi Abi Sa'id al-Khudri قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا جلس في المسجد اختبى بيديه. Ini hadisnya Abu Sa'id al-Khudri. Abu Sa'id al-Khudri. Apabila baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam duduk di dalam masjid, ya, Rasulullah duduk merangkul lutut dengan kedua tangan baginda. Jadi ini yang disebut dengan duduk ikhtiba. Kurang lebih sama dengan duduk perfosa tadi. Jadi baginda Nabi dalam hadis ini dijelaskan bahwa kata Sa'id al-Khudri pernah baginda Nabi ini duduk di dalam masjid, ya, dalam keadaan merangkul lutut. Jadi lututnya itu dipeluk, lututnya. Merangkul lutut dan kedua tangan dengan kedua tangan baginda beliau. Jadi dalam hadis yang pertama dengan hadis yang kedua ini bahwa baginda Nabi itu yang pertama duduk secara kurfoso, pernah duduk dengan duduk kurfoso, yang kedua duduk ikhtiba. Ya. Baik, hadis berikutnya. Oh, ini sudah habis ya. Hadis hadis yang menjelaskan tentang macam mana cara duduknya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam ini sudah habis. Kemudian kita pindah kepada tajuk berikutnya yaitu 22. Babu ma jaa fi tukaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Yaitu tajuk yang menjelaskan tentang tempat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersandar. Ini ada dua nih, ada dua tajuk nanti yang berkaitan dengan nih. Yang pertama berkaitan dengan tempat bersandarnya baginda. Yang kedua adalah macam mana baginda itu bersandar. Akan dijelaskan dalam hadis ini. Ya. Hadis yang pertama yang menjelaskan tentang tempat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersandar. Hadis yang ke-130. Kalau kita tengok dalam terjemahan dia, hadis yang ke-147. Ya. Hadis ini hadisnya Jabir bin Samurah. Haddatsana Abbas bin Muhammad ad-Duri al-Baghdadi qala haddatsana Ishaq ibn Mansur an Israil an Simak bin Harb an Jabir bin Samurah qala رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم متكئا على وسادة على يساره. Masya Allah, tabarak ar-Rahman. Inilah tempat bersandarnya baginda. Ya, kata Jabir bin Samurah. Dia berkata, aku melihat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam bersandar di atas atau bersandar kepada bantal di samping kiri beliau. Nah, jadi baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam itu bersandar dengan sisi kiri tubuh baginda diletakkan pada sebuah bantal. Jadi bantal tersebut diletakkan di bagian kiri beliau, lalu beliau bersandar kepada bantal tersebut. Jadi yang dimaksud dalam hadis ini bahwa tempat yang dijadikan sandaran oleh baginda ketika duduk yaitu bantal. Dan diletakkan di bagian kirinya. Nah, ada juga di bagian kanannya. Ada dijelaskan juga bagian kanannya juga. Naam. Inilah bolehlah kalau kita nak duduk macam duduknya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam bersandar kepada bantal. Nah, insyaallah taala kita akan sambung pada minggu hadapan ya tentang tempat bersandarnya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, semoga apa yang kita pelajari dari tadi bermanfaat bagi kita sehingga kita dapat meniru tentang sifat-sifat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, hada wallahu taala a'lam. Apabila ada kesilapan dan kesalahan itu datangnya daripada saya sendiri. Apabila datang kebenaran itu datangnya daripada Allah Subhanahu wa taala. Aqulu qawli hadza astaghfirullahal azim li wa lakum. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.
وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم تسليما كثيرا والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.